Յովհաննէս Թումանեան, Մարգարէ։ Երբ որ վեհութեան կնիքը ճակատին եւ ճշմարտութեան սուր պատգամներով նա յայտնուեցաւ մոլար աշխարհքին եւ դարձ քարոզեց հրատապ լեզուով։ Նրա աստուածային ձայնից սարսափած, գիշերատեսիլ մարդիկ յուզուեցին, իրենց սեղանից վեր կացան հարբած, մոլեգնութեան մէջ աղաղակեցին. «Ո՞վ ես դուն, արի, այս մեր յանցաւոր ուրախութեանը մասնակից եղիր, կամ թող վայելենք մեր կեանքն անցաւոր, թէ չէ խիտ պատժի քարերից փախիր»։ Սակայն անվհատ նա առաջ գնաց, անուշադիր իւր անձի վնասին, մոլորութիւնը ներելով մարդկանց, հոգ տարաւ նրանց փրկութեան մասին։ Եւ երբ որ լուսոյ նա ջահը ձեռքին մօտեցաւ կորստեան փոսի եզերքին, ապերախտ ձեռքով ամբոխը խաւար զարկեց, խորտակեց ջահը փրկարար։ Ժամանակ անցաւ թշուառ ամբոխին, արդէն փորձանքը վրայ էր հասած, երբ ուշքի եկաւ, վայ տուեց գլխին, նա մարգարէ էր, նա իրաւ ասաց։ Legendary Armenia-ի հովանաւորութեամբ։ Կարդաց Արա Թամազեանը։